Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e polokalama ko eni. Kapau ʻoku ke fiefia he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke fanongo ai heʻetau channel ko eni, pea ke subscribe mai muʻa ki heʻetau channel. ʻOku ou tokanga ʻi he polokalama ko eni ki he fehuʻi naʻe ʻomai ʻe he tokotaha, ʻikai ko ʻene fehuʻi ka ko ʻene fakamatala mai kiate au e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Tokotaha ko eni ʻoku maheni pē. ʻE talamai ʻe ia, ko ʻene fakamatala ʻoku pehē, kapau te te hū maluʻi pe talangataʻa ai kita ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ko e te hū maluʻi, te fakamahino ai kita ia ʻoku ʻikai ke te tuʻu kita he moʻoni ʻa e folofola. ʻA ia ko hono tavake ʻe taha, ko e ʻikai ko ē ke huhu maluʻi, tokua ʻoku te talangofua ai ki he ʻOtua. Pe ko e ʻikai ko ē ke te huhu maluʻi, ʻoku te fakamahino ai ʻete tuʻu he folofola. Ko e moʻoni ia. Kapau te te huhu maluʻi, ʻoku te talangataʻa ki he folofola. Pea kapau te te huhu maluʻi, ʻoku te fakamahino ai kita ʻoku ʻikai te te tuʻu kita he moʻoni ʻa e folofola. Meʻa pē ʻe ua ʻoku ou tokanga ai, ko e hā ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻo kau ki he huhu maluʻi? ʻI ai ha folofola mei Sēnesi ki Fakahā? Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ha folofola fakahangatonu ia ʻa e ʻOtua ʻo kau ki he huhu maluʻi, pe te ke huhu maluʻi. ʻA ia, kiate au ia, ʻoku pehē, kapau ʻoku ke ongoʻi pē koe ʻi ho loto, ʻoku ʻikai ke ke fie huhu maluʻi, pea ke ongoʻi ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa hangē ko e ngaahi meʻa fakasino. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamahino kiate kimoutolu kau Kalisitiane ʻa e tūkunga ko eni. Kapau ko e Kalisitiane koe, ʻoku taau pē ke ke ʻalu koe ʻo huhu maluʻi. Hangē ko e ʻuhinga ē. ʻOku ʻikai ke lau ʻe he Tohi Tapu ki heʻetau moʻui. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke lau ʻe he Tohi Tapu ia ki he huhu maluʻi, ka ʻoku ʻi ai ʻene lau ʻana ki he anga ʻetau nofo he malumalu ʻo e puleʻanga ko ē ʻoku ne tuʻutuʻuni mai kiate kitautolu ke tau huhu maluʻi. Puleʻanga ko eni, puleʻanga Tonga, ʻoku fanongo atu ʻenau huhu maluʻi. Ko e lau eni ʻa e Tohi Tapu, ʻa ia ko e lau eni ʻa Paula pē, Paula fakamanatu kiate kinautolu, ko ʻene ʻuhinga eni fakamanatu ki he kau Kalisitiane, ke nau anganofo ki he ngaahi pule māʻolunga mo e ngaahi tuʻunga, ke nofo talangofua pē, ke nofo teu ki he ngāue lelei kotoa pē, ke ʻoua te nau lauʻikoviʻi ha taha, ke ʻoua te nau hoko ko e kau veipā, ka ko e kau fakaʻatuʻi pē, ʻo mātuʻaki fai ʻaki ʻa e anga kātaki ki he kakai kotoa pē. He ko kitautolu foki ʻi muʻa, ko e kau taʻeloto, talangataʻa mo ʻalu hē, ʻo tau nofo pōpula ki he ngaahi holi mo e ngaahi mālie kehekehe, ʻo tau moʻui ʻaki ʻa e fakamaʻitoʻa mo e meheka mo e feʻiʻanekina kitautolu, pea tau fetāufehiʻaki. Taitusi vahe 3 ia, veesi 1 ki he 3. ʻA ia, sio ki heʻetau moʻui ʻi muʻa, naʻa tau nofo pōpula ki he ngaahi holi mo e ngaahi mālie kehekehe. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko ʻetau moʻui ko ē kimuʻa pea tau hoko ko e kau Kalisitiane, naʻa tau kumi ʻe tautolu ke tau lelei ʻa tautolu pē. Naʻa tau kumi ʻe tautolu ke tau tauʻatāina. Ka ʻoku ʻikai ko e tauʻatāina moʻoni ia. He ko ʻetau ʻuhinga ʻa tautolu ʻetau kumi ʻetau tauʻatāina, ko ʻetau kumi ke tau tauʻatāina, ke tau pule kiate kitautolu, ke tau faʻiteliha ke tau moʻui. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ke tukuange ke pule ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui. He ʻoku ʻikai ke tau tauʻatāina moʻoni tautolu. Ko e kau angahala kitautolu, talamai ʻe Sīsū tau pōpula ki he angahala. ʻA ia, ko ʻetau moʻui kimuʻa. Pea ʻoku ou ongoʻi maʻu pē au ia, ko e taukave ko eni kau Kalisitiane, talamai nautolu, ʻō, ʻoku ou ongoʻi au fakapōpulaʻi au ia he puleʻanga ke u ʻalu ʻo huhu. ʻOku ou ongoʻi au fakapōpulaʻi au ia he ʻOtua ʻe talamai ke u ʻofa ki hoku kaungāʻapi. Mou sio ki he ʻalu ʻetau moʻui, ki he hē ʻetau moʻui. Ko e moʻui ia ʻa tautolu Kalisitiane ʻi muʻa. Naʻa tau nofo, kumi ʻetau lelei ʻa tautolu pē, kumi ʻetau tauʻatāina ʻa tautolu pē, ke fai ʻa e meʻa ʻoku tau loto pē kitautolu ki ai, ki he lelei ʻa tautolu pē ia, fakafoʻituitui, fakasiokita. Tau ʻosi liliu tautolu mei ai. Moʻui e Kalisitiane ko e meʻa ʻoku talaange ʻe Paula kia Taitusi, fakamanatu ki he kau Kalisitiane ke nau anganofo, ke nau ʻosi teuteu ki he ngāue lelei fulipē. Nau nofo talangofua mo teu ki he ngāue lelei fulipē. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē au ia kiate kitautolu kau Kalisitiane ke mahino kiate kitautolu ko e anga ʻetau moʻui he malumalu. Ko e folofola eni ʻa e ʻOtua ʻoku fekauʻaki tonu ko ē mo e huhu maluʻi. ʻI he malumalu ʻo e mafai pule, fakapolitikale, fakapuleʻanga ko ē ʻoku tau nofo ʻi honau ngaahi malumalu, taau mo e Kalisitiane ke tau anganofo, ʻosi mateuteu ki he ngāue lelei fulipē. ʻA ia, kau he ngāue lelei fulipē ia ʻetau malangaʻi e kosipeli, kau he ngāue lelei fulipē ia fai ʻetau lotu, pea ʻoku kau ai mo ʻete fakakaukau ke te ʻalu ʻo huhu ko e konga ʻete anganofo ki he mafai pule mai ʻe he ʻOtua ke tau nofo ai. Moʻoni pē ia, pau te pehē mai e puleʻanga kiate kitautolu ke tuku hono malangaʻaki e kosipeli, te tau kei ngāue lelei pē he malumalu, ʻikai ke tau tuʻu atu ʻo uki ha fakafepaki mo ha kau angatuʻu ke tau tauʻi e puleʻanga koeʻuhi naʻa nau taʻofi ʻetau malangaʻi e kosipeli. ʻIkai, te tau malangaʻi pē e kosipeli. Fakaʻilonga ko e hā e puleʻanga ke ʻave kitautolu ʻo tāmateʻi koeʻuhi ko ʻetau fai e meʻa ko ia, te tau kei talangofua pē ki he mafai pule ko ia. ʻUhinga pē he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ia, ʻosi liukava kitautolu mei he moʻui talangataʻa mo taʻeloto, mo nofo pōpula ki heʻetau ngaahi holi pē ʻatautolu, mo e mālie pē ʻatautolu, tau moʻui ʻaki e fakamaʻitoʻa mo e ʻū meʻa ko ē ʻosi ia. Tau haʻu tautolu ko e kakai tautolu, tau nofo talangofua ʻi he malumalu e ngaahi mafai pule, mateuteu ke ngāue lelei fulipē. Hono ua, tau talangataʻa koā ki he ʻOtua kapau te tau tali e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ke tau ō. Saka pe ko e hū maluʻi, pe ko ʻete ʻalu ʻo ʻai ʻete laiseni fakaʻuli, pe ko ʻete ʻalu ki ha hala toʻomataʻu, pe ko ʻete tuʻu, ko e ʻū tuʻutuʻuni kātoa ʻa e puleʻanga. ʻOku totonu ke kau kātoa ia ʻo fakakalasi fakataha pē ia mo ʻenau tuʻutuʻuni mai ke fai e hū maluʻi. Ke talangataʻa ki he ʻOtua kapau te tali ʻe kita e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga. Ko e hā e fekau lahi ʻa e ʻOtua? He ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga. Ko e hā e fekau lahi? Koeʻuhi kapau te tau ʻilo e fekau lahi, pea tau sio ki ai pe ʻoku anga fēfē e fekauʻaki e fekau lahi, pea mo e anga ʻetau nofo talangofua ki he mafai ʻo e puleʻanga ʻoku tau nofo ai, ʻe mahino ai kiate kitautolu ʻetau tōʻonga moʻui kau Kalisitiane. Fanongo ki he fekau lahi. ʻE tali ʻe Sīsū, ʻoku tuʻu ki muʻa heni, fanongo mai ʻa ʻIsileli, ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki pē taha ia. Ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ʻa ia ko e fekau ko ē mei Teutalōnome vahe 6, veesi 4 mo e 5. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki e kotoa ho loto, mo e kotoa ho laumālie, kotoa ho ʻatamai, kotoa ho ivi. Pea ko eni ʻa hono ua, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻOku ʻikai mo ha toe tuʻutuʻuni ʻe mamafa ange ʻi he ongo tuʻutuʻuni ko ē. ʻA ia, ʻoku pehē ko e ʻofa ki he ʻOtua. Kapau te tau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku anga fēfē? Talamai ʻe Sīsū, kapau ʻoku ʻofa ha taha kiate au, te ne tauhi ʻeku lea. Pea ʻe ʻofa kiate ia ʻeku Tamai, pea te ma omi kiate ia ʻo ma nofoʻanga taha mo ia. Sio ange, kapau te tau ʻofa, te tau tauhi e folofola ʻa Sīsū. Talamai leva ʻe Sīsū, ko ia ʻoku ʻikai ke ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai te ne tauhi ʻeku ngaahi lea. Pea ko e lea ʻoku mou fanongo ki ai ʻoku ʻikai ʻaʻaku, ka ʻa e Tamai naʻa ne fekau mai au. ʻA ia, ko e talangataʻa ki he lea ʻa Sīsū, tatau pē mo e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e meʻa ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu. ʻA eni ʻoku talamai ke tau anganofo ki he ngaahi mafai pule ʻo talangofua, ʻosi mateuteu ke ngāue lelei fulipē. Sio ki ai, ko e ʻikai ʻofa kia Sīsū, ko e ʻikai tauhi ʻene ngaahi lea. Kapau leva ʻoku tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, hangē ʻoku tau ʻofa kiate kitautolu. Fanongo ki he talanoa ʻa e ʻaposetolo ki ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua ka ʻoku ʻikai ke fai e meʻa kotoa pē ha langa hake. ʻA ia, ʻoku ngofua pē ke ke taʻehuka, ka ʻe ʻaonga, ʻe ʻaonga kiate koe, ʻe ʻaonga ki he kakai kehe. Ko e ʻuhinga e talamai ke tau ō ʻo hū maluʻi, tatau pē mo e talamai ke ke ʻalu he kauhala toʻohema he taimi ʻoku ke fakaʻuli ai, talamai ke ke tuʻu he maama kulokula. Tatau ko e ʻū tuʻutuʻuni, ko e kau ki heʻetau lelei. Ko hono ʻuhinga, heʻikai ke ʻaonga ia ke u ʻalu ke u fakaʻuli pē he kauhala toʻomataʻu. Heʻikai ke ʻaonga ia ke u lele pē ʻo kulokula mai e maama pea u lele pē au. Sio, heʻikai ʻaonga, heʻikai te ne fai ha langa hake he moʻui, mo e moʻui ʻa e kakai ʻoku nau ngāueʻaki e hala puleʻanga. Ko ʻete tauʻatāina, talamai ʻe Paula ke ʻoua naʻa kumi ʻe ha taha ʻene lelei ʻaʻana, ka ko e lelei ʻa e taha. 2 Kolinitō vahe 10 ia, veesi 24. Ko e tauʻatāina Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ke kumi ʻete lelei ʻaʻata. ʻO te u tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu ʻo hū, ko e siokita ia ʻa e taʻe-Kalisitiane. Sio? Talamai leva ʻe Paula ko e meʻa hono ua eni ʻoku ngāueʻaki ʻetau tauʻatāina. 2 Kolinitō vahe 9 veesi 19. Neongo ʻoku ou tauʻatāina mei he kakai kotoa pē, ka naʻa ku ʻai fakapōpula au ki he kakai kotoa pē koeʻuhi ke tokolahi taha ʻa e kakai te u maʻu. Sio, ko e tauʻatāina Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ngata pē ke te kumi ʻaki ʻete lelei ʻaʻana. Ka ʻoku te hanga kita ʻo ʻai fakapōpula kita ki he kakai kotoa pē, ko e fakaʻamu ke maʻu nautolu maʻa Kalaisi. Sio ki ai, ʻoku ʻikai ke u tauʻatāina ke u fai e meʻa ʻoku ou loto ki ai, ʻoku ou pōpula au ki he kakai kotoa pē. ʻA ia, ko e meʻa te u ʻalu ai ʻo hū maluʻi, koeʻuhi ʻoku ou pōpula ki hoku kaungāʻapi, ki he lelei hoku kaungāʻapi. Ko au totonu ke u fakakaukau, sio, ko e fakakaukau ko ē ʻa e kākā ko Keini, ʻoku ʻikai ke totonu ke u tokangaʻi hoku kaungāʻapi. Sio, ko e fakakaukau ko ē ʻa e kakai ʻoku tupu mei he ʻOtua. Ko au ʻoku ou tokangaʻi e moʻui hoku kaungāʻapi. Ko au te u kumi e lelei hoku kaungāʻapi. Ko au te u ʻofa ki hoku kaungāʻapi ʻo hangē ko e ʻofa kiate au, he ʻoku ou ʻofa au ki he ʻOtua ko ē naʻa ne ʻuluaki ʻofaʻi au, ʻo ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au. ʻEiki, tokoni mai. Fakavaivaiʻi homau loto ke mau talangofua ki hoʻo folofola, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke fanongo ai, pea ke subscribe ki heʻetau channel. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito.